Herkese merhaba. Bu videoda Excel'de hafta sonuna denk gelen tarihleri haftanın günü ve koşullu biçimlendirme ile beraber kullanarak vurgulamaya göstereceğim. Tablolarınızda kullandığınız tarihleri böyle ayrı bir şekilde vurgulamaya yarıyor. Şuradan devam edelim. Şimdi öncelikle haftanın günü fonksiyonu ne işe yarıyor onu bir göstereyim. Bugünün tarihini girelim. Eşittir haftanın günü. Seri no dedi o günün tarihi ya da hangi günlerin tarihini girmek istiyorsanız girebilirsiniz. Bizdeki şu anda tarih değeri bu. Noktalı virgül döndürme türü de şimdi bazı ülkelerde işte haftanın birinci günü pazar kabul ediliyor ama genelde tabii ki pazartesidir. O yüzden burayı 1 seçerseniz mesela bu 7 değerini döndürecektir. Bu da pazarın birinci günü olduğu varsayımıyla hesaplanır. Dolayısıyla cumartesi de 7. gün olmuş oluyor. Eğer burayı 2 seçerseniz haftanın birinci günü pazartesi varsayımıyla bu formülün sonucu 6 olarak yani cumartesi haftanın 6. günü olduğunu belirtir. Şimdi bunu işte buradaki tablomuzda mesela vadeleri takip ettiğimiz bir ödeme tablomuz var diyelim ki. Buraya uyarlayacağız. Öncelikle koşullu biçimlendirme uygulamak istediğimiz hücre aralığını seçiyoruz. Şöyle biraz geniş de seçebiliriz. Buralara veri girerse otomatik orayı da etkilesin diye. Giriş, koşullu biçimlendirme, yeni kural diyoruz. Formül kullan eşittir. Şimdi bu demin gösterdiğim haftanın günü fonksiyonunu burada kullanacağız. Aç parantez, demin gösterdiğim gibi seri dediği şurada ilk tarihimizi seçiyoruz. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir nokta var. Sütunu sabitlememiz lazım sadece. Aşağıdaki hücreleri de etkilesin diye. O yüzden D'nin başına dolar işareti koyduk. Noktalı virgül 2 diyoruz. Demin anlattığım nedenle. Haftanın birinci gününü pazartesi olduğu varsayıyoruz. Kapattık. Büyüktür 5. Niye büyüktür 5? Demin anlattığım sebeple haftanın birinci günü pazartesi ise 5. günü cuma, 6. ve 7. günde cumartesi ve pazar oluyor. Ben hafta sonu tarihlerini ayrıca vurgulamak istediğim için bu değer eğer 5'ten büyükse şimdi biçimlendirmeye geçiyoruz. İşte şöyle boya, şu rengi boya gibi bir mantıksal sınama gerçekleştireceğiz. Dolgu rengi de bu olsun diyelim ki. Tamam diyelim. Şöyle bir kontrol edelim doğru mu? Evet doğru bakın cumartesi pazar mesela şurayı 5-1 yapalım mesela. Evet bakın 6-1 yapalım. Pazartesi olduğu için boyamadım. Evet böyle daha belirgin tablolar, tarihleri vurgulamak istediğiniz tablolar olursa bunu kullanabilirsiniz. Kısa bir şey daha göstereyim. Mesela bir tablonuzda bir tarih serisi oluşturmak istiyorsunuz diyelim ki. Mesela 2025'in bütün tarihlerini şöyle yazalım. Bir takvim oluşturmak istiyoruz diyelim ki. Bunu böyle sağa doğru çekmek bir vakit alabilir. O yüzden bunun kolay bir yöntemi var. Demin gösterdiğim tarih vurgulamayı burada da kullanabilirsiniz. Şimdi siliyorum bunu. Yine günün tarihini girdim. Böyle bir basit bir takvim oluşturmak istiyorsunuz diyelim ki. Giriş. Bakın burada doldur diye bir bölüm var. Burada da seri diye bir bölüm var.
Pencere açılıyor. Bundan sonra işte satırlara mı doldurmak istiyorsunuz? Sütunlara mı? Ben şimdi satırlara doldurmak istiyorum. Diye ki satırlar seçili. Tarih serisi doldurmak istiyorum. Gün, iş günü. Sadece iş günlerini de seçebilirsiniz. Ay, yıl gibi. Mesela adım değeri 1 olarak kalıyor. Son değerde 31/12/2025 diyelim ki tamam diyelim. Bakın demin böyle şuradan çekip böyle yapmak istediğim doldurma işlemini böyle çok daha kısa bir zamanda yapabiliyor. Şimdi aynı işlemi burada da deneyelim. Şöyle otomatik sütun genişliğini ayarla diye bir buton var. Şimdi ne yapalım? Giriş, koşullu biçimlendirme, yine yeni kural diyelim. Eşittir haftanın günü. Parantez aç. Burası demin sütunu sabitlemiştik. Şimdi de satırı yani birin başında dolar işareti olması gerekiyor. Evet. Noktalı virgül yine 2 seçelim. Ve büyüktür 5 diyelim. Buna da biçimlendirmeyi şöyle sarı yapalım. Yazı tipi de kalın olsun. Bakalım tamam diyelim. Olacak mı? Oldu. Bakın gördüğünüz gibi bu tarihler hafta sonuna denk gelen tarihleri bu sefer de sarıya boyamış olduk. Evet, umarım faydalı olmuştur. Teşekkürler. Görüşmek üzere.